Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. فصل في بيان مقتضى سجود السهو وما يتعلق به. Ini fasal tentang hal-hal yang disunnahkan sujud sahwi karenanya dan yang berhubungan dengan sujud sahwi. Asbabu sujudis sahwi arba'atun. Sebab-sebab dianjurkan sujud sahwi itu ada 4. Sujud sahwi itu artinya sujud karena lupa atau kada ingat sesuatu dalam sembahyang kita. Secara bahasa sujud sahwi artinya sujud karena kada ingatan. Karena pada saat kita sembahyang itu mesti digoda oleh setan sehingga ingatan kita kemana-mana. Asalnya kada ingatan mandak kunci lamari, bawa sembahyang ingat di bawah bantal sekalinya. Kada ingat mandak kacamata sebelum mandi, abut mencari tabul angkir rumah sampai bodoh kada dapat, bawa sembahyang dalam kantong sekalinya. Pada saat sholat itu kita digoda banyak oleh setan sehingga kadang-kadang lupa, kada ingat. Sampai jumlah rakaat pun kadang-kadang kada ingat. Antara 3 kah atau 4 kah sudah. Ada ingatan kita. Langsung sujud lah. Nah, tinggal rukun. Tertinggal rukuk lah, tertinggal rukun tuh kena nambah 1 rakaat temun ingat. Imam lah, tinggal rukuk. Nah itu pangnya kada ingatan bila sudah sembahyang. Orang nang kuat ingatan pun pada saat sembahyang bisa hilang ingatannya. Apalagi nang sudah melali berdahulu nih lah. Kurang rukun nambah kena serakaat. Jadi nang di belakang makmum kita ada penjelasannya itu ucapkan subhanallah bila lakian. Subhanallah nyaring-nyaring supaya tahu imam ini ada salah bang nek. Jangan behinipan. Subhanallah tuh nyaringi. Nyaman takajut sedin. Nah, ingat pada rukun tertinggal. Rokok besangu, jangan kimet gitu dikira sedang bertasbih aja kena subhanallah aja. Dikira sedang bertasbih wara, jangan. At-tasbih lirrijal ujar Nabi, tasbih gesan lakian, wa tashbih wa tasfiq lin nisa. Tepuk bagi bebinian, tepuk tangan, nyaringi. Namun juga kedengaran lah, kadang-kadang gencangi. Nang mengingatkan itu nang persis di belakang imam supaya imamnya mendengar. Tapi nang di belakang imam udah tahu juga. Nah, sebab-sebab sujud sahwi 4 ujar Sidin. Al-awwalu yang pertama tarku ba'din min ab'adis shalah. Tertinggal sunnah ab'ad daripada sunnah-sunnah ab'ad di dalam sembahyang. Ada sunnah ab'ad dalam sembahyang itu kena ada penjelasannya. Ada yang menyambat 4, ada menyambat 7, tapi sama aja sebujurnya. Jadi tertinggal sunnah ab'ad, sunnah sujud sahwi. Karena sunnah ab'ad ini hukumnya sunnah muakkadah dalam sembahyang, meskipun sunnah tapi sangat dianjurkan. Bila kita ketinggalan ganti lawan sujud sahwi. Sunnah dalam sembahyang ada sunnah hayat, ada sunnah ab'ad. Sunnah hayat itu nang ketinggalannya kada apa-apa. Baca a'udzubillah sebelum al-fatihah, baca tasbih pada saat ruku', pada saat sujud. Itu sunnah hayat.
Adapun sunnah ab'ad ini termasuk bagian daripada sembahyang tapi bukan rukun. Jadi disebut sunnah hukumnya. Ketinggalan digantilah dengan sujud sahwi. Yang kedua, ats-tsani fi'lu ma yabtulu 'amduhu wa la yabtulu sahwuhu idza fa'alahu nasiyan. Sebab sujud sahwi yang kedua, kita tagawi sesuatu yang membatalkan salat apabila menggawinya bersengaja. Tetapi tidak batal sholatnya bila tagawi kada sengaja atau lupa. Nah, tagawi bila sengaja batal, tapi bila kada sengaja kada batal. Tagawi itu sunnah diganti dengan sujud sahwi. Misalnya kada sengaja tak ucap kata-kata lain pada zikir atau bacaan sholat, tak ucap bahasa Indonesia kantut goja. Nah, bila bersengaja atau ucap itu batal sembahyang kita. Cuman karena kada sengaja kada batal, ganti lawan sujud sahwi kayaknya. Orangnya gigiran karena sembahyang Allahu Akbar. Di atas rumah pohon mangga. Tiup angin gugur puk di atas satu. Kantut goja. Nah. Kantut sambat. Kada sengaja, kalau mun bersengaja batal sembahyangnya. Ujar Sidin di sini kakalamin qalilin, seperti ucapan yang sedikit. Sedikit Jepang juga jangan banyak. Jangan sampai banyak ucapannya. Mun banyak panjang sekalimat dua kalimat, nah itu batal sama sekali. Kaqalili kalamin wa aklin, atau sedikit temakan sesuatu. Ada tersisa makanan di muntong, hendak kita ludahkan, dikajuti orang takajut ya tadi tetaguk, nah kada sengaja kala. Padahal kan diludahkan bila ada tersisa-sisa makanan di gigi keluar, ludahkan ke sebelah kiri. Nah, buang ke sebelah kiri. Jangan ke muka kawan saarikinya. Kada sengaja tamakan kada batal karena kada bersengaja, tapi diganti dengan sujud sahwi. Wa ziyadati raka'atin, atau menambah jumlah rakaat tapi kada sengaja menambahnya. Sudah tahiyat, Allahu Akbar ya tahiyat karena mahayal sambil baca tahiyatul mubarakatus shalawatut, sambil mahayal jadi raja. Mahayal jadi artis. Jadi mbah tu naik pulang Allahu Akbar aja. Nah, tambah rakaat sampai tahiyat pulang kada diingat-ingat. Pas sudah itu ingat, nah ganti lawan sujud sahwi. Kada batal sembahyangnya. Amun bersengaja batal sembahyangnya. Mahayal. Jadi mengerjakan sesuatu yang membatalkan sembahyang bila sengajanya, tapi kada batal bila kada sengaja, itu juga ganti lawan sujud sahwi. Nah, enak. Kalau kita ucap jangan berbatal pian, tak ucap kada sengaja tadi. Takajut ayam tangkuak. Ayam aja. Mun sengaja kan batal. Kada sengaja kada batal, tapi ganti lawan sujud sahwi. Sujud sahwi itu 2 kali, jangan sekali aja. Jadi kita imbah tahiyat ya kalau bila orang hendak sujud sahwi, duduknya jangan iftirash, duduk kayak ini aja nah. Jangan duduk tawarruk tadi, duduk iftirash. Ya kalau kayak ini aja duduknya. Bangun sujud. Allahu Akbar. Ini duduknya tahiyatul sampai innaka hamidum majid. Sujud kali Allahu Akbar. Subhana man la yanamu wa la yasfu. Subhana man la yanamu wa la yasfu. Baca 3 kali. Duduk antara 2 sujudnya kayak biasa saja. Rabbil kulli wa qalli wa rafa'ani wa subhani wa ini wa afini. Sujud 3 kali. Allahu Akbar. Subhana man la yanamu wa la yasfu 3 kali. Nah, nyarah yang terakhir. Allahu Akbar. Duduk tawarruk. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tanda orang hendak sujud sahwi, duduknya kayak ini aja. Jangan kayak ini. Karena masih ada hendak digawi lagi. Sedangkan duduk tawarruk adalah duduk hendak salam. Nah, itu sujud sahwi 2 kali, jangan sekali aja. 2 kali sujud sahwi. Sujud sahwi 2 kali. Pertama sujud, tasbihnya subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Allah yang kada pernah lupa, kada pernah guring, kada pernah lupa. Kalau manusia wajar guring, wajar lupa. Nah, bahkan Nabi pernah juga sujud sahwi. Itu supaya jadi syariat melajari kepada kita bahwa caranya bila kada ingat sesuatu dalam sembahyang diganti dengan sujud sahwi.
Nah itu yang kedua, menggawi sesuatu yang membatalkan sholat cuman kada sengaja. Yang ketiga, naqlu ruknin qawliyin ila ghairi mahallihi, memindah rukun qawli kepada yang bukan tempatnya. Ka qiraatil Fatihah au suratin fil qu'udi biniyatiha, seperti membaca Fatihah atau membaca surah pada saat duduk. Kada sengaja atau dengan sengaja, maka diganti dengan sujud sahwi. Lagi duduk antara dua sujud baca Fatihah, Allahu Akbar, duduk antara dua sujud, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, enggak gara-gara mahayal tadi. Sujud sahwi kita ganti kena tuh. Karena kada boleh rukun qauli Al-Fatihah dibaca pada saat selain tempatnya. Cuman kada sengaja ataupun bersengaja, maka diganti dengan sujud sahwi. Karena bersengajanya pun kada batal sembahyang. Kalau mengucapkan kata-kata yang bukan gawian sembahyang tadi batal sholatnya kalau sengaja. Kalau ini sengaja pun kada batal juga. Cuma diganti dengan sujud sahwi karena terpindah letaknya di bukan tempatnya. Yang keempat, iqa'u ruknin fi'liyin ma'a ihtimali ziyadati, terjadi pada rukun fi'li itu sesuatu yang mungkin bertambah daripada yang asal. Misalnya ragu-ragu jumlah rakaat. Nah, di sini nih tempatnya, maka ganti lawan sujud sahwi. Apakah sembahyangnya sudah 3 rakaat atau hanya 2 rakaat sembahyang maghrib? 3 kah 2 kah? 3 kah 2 kah? Pilih nang yakin, ujar Nabi. Nang mana nang yakin? 2. Nah, tambah 2. Begitu selesai ternyata sudah 3, berarti 4 rakaat sembahyangnya. Nah, itu maka ujar Nabi dapat pahala lebih karena 4 rakaat. Bilanya bujur aja ternyata hanya 2, jadi 3 rakaat aja sembahyangnya, itu berarti ikam lagi menipu setan. Nah, karena setan sudah himong kan, kita lagi kada ingatan, lagi lupa. Ternyata bujur aja kita pilihan kita. Berarti kita sedang menipu setan. Setan sariknya, sangkalnya. Mau sudah uyuh ngejar membuat inya ngalilu bagi sembahyang, soalnya bujur aja sembahyangnya. Nah, menyumpah-nyumpah tuh setannya. Nah, itu. Jadi bila kita lagi ragu-ragu sembahyang, pilih nang yakin, yang paling yakin. Tapi tetap diganti dengan sujud sahwi. Sujud dua kali ujar Nabi, sujud sebelum salam. Jadi pilih nang yakin, kemudian sujud sahwi sebelum salam. Jumlah rakaat ragu-ragu. Sembahyang Isya misalnya kita ragu-ragu 4 kah sudah atau hanya 3 aja. Nah, pilihlah nang yakin. 3 misalnya yakin. Itu kalau kita sembahyang sorangan. Kalau jadi makmum, imam nang kada ingatan, misalnya kita jadi makmum di belakang imam. Imam perasa imam hanya 3 padahal sudah 4 berdiri lagi imam. Pian ingat, nah tagur ya, kalau tagur pertama subhanallah, nyaringnya subhanallah. Salah. Imamnya kada tahu-tahu juga, pian yakin sudah 4. Pian kada boleh mau empati. Bila mau empati batal sembahyangnya. Pian mahadang aja. Jadi mahadang jadi tahiyat. Nah, hadang aja tahiyat. Sampai imam sampai tahiyat jo 4 aja salam. Imam salam 4 salam kita. Jadi kita menghadangi. Pilihannya 2, apakah pian hendak mufaraqah, berpisah. Jadi sembahyang sorangan, bila mufaraqah niatkan di hati mufaraqah, langsung tahiyat berdahulu sorangan. Bilanya pian memilih masih mempati imam, maka hadangi imamnya. Jadi imam naik Allahu Akbar, kita tetap duduk. Allahu Akbar, duduk kita. Pun sembahyang Isya 3 rakaat, kurang rakaatnya inilah. Nah, kita ucapin dulu pertama subhanallah, tagur. Bila inya kada masih, kita naik. Mufarakah kita berarti gitu, mufarakah nyambung kita langsung. Karena kita yakin masih 3 rakaat, kurang rakaatnya. Kada boleh diumpati, orang lupa, orang kada ingat. Kita mufarakah pisah, Allahu Akbar, menambah rakaat. Kurang rakaat. Bila lebihan rakaatnya hadangi imamnya, hadangi duduk aja. Bila kurang ya tadi berpisah kita mufarakah. Kada boleh diumpati imamnya karenanya salah. Kada boleh diumpati. Sementara kita yakin bila kita mau umpati nang yakin salah tadi, maka
batallah sembahyang kita, batalat sholatuhu, batal sembahyangnya bila mengumpati nang sudah yakin salah. Sama dengan tertinggal rukun tadi. Bila tertinggal rukun, maka ucapkan dahulu tagur, subhanallah, tagur. Bila sedang ingat, nah maka berbulik. Kita mah hadang aja tuh lah. Misalnya kita kayak ini loh, berdiri. Allahu Akbar. Kita berdiri, sidin langsung ruku, langsung sujud. Allahu Akbar aja sidin sujud. Nah, subhanallah, jangan diumpati, berdiri aja, jangan diumpati. Subhanallah, berbulik sidin. Nanya kita, Allahu Akbar, ruku sidin, umpati aja lagi ya lah. Nah, bila kada masih sidin, Allahu Akbar, langsung sujud. Langsung nah mau parakah kita pilihannya atau kita ruku sorangan, Allahu Akbar ruku, mesti mempat imam sampai iringi sujud, imbah tuh tambah satu rakaat di ujung kayaknya, ganti pula dengan sujud sahwi. Jadi bilanya apa aja nang ditagur dengan subhanallah, imamnya membaiki, itu pun tetap harus diganti dengan sujud sahwi, tambahi sujud sahwi. Jadi misalnya tadi kada ingatan ruku, ucapi subhanallah, akhirnya ruku saja, tetap kena di ujung tambahi dengan sujud sahwi karena sudah kelupaan di dalam sholat itu, kelupaan. Kemudian apa-apa aja rukun sunnah ab'ad dalam sholat, apa aja sunnah ab'ad. Nah dalam kitab ini 7 sunnah ab'ad itu. Bila ketinggalan sunnah ab'ad ini, kita disuruh ganti dengan sujud sahwi. Yang pertama sunnah ab'ad itu adalah at-tasyahhudul awal. Tasyahud awal, at-tahiyyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Nah tasyahud awal mana? Tahiyat awal jar kita. Itu sunnah aja hukumnya, tapi sunnah ab'ad. Bila ketinggalan, ganti dengan sujud sahwi. Nah bila ketinggalan nang sunnah ab'ad ini, misalnya imam kada ingatan tasyahud awal, tagur ya kalau subhanallah, ini kada perlu mau parakah ini karena sunnah aja, karena di ujung-ujung diganti dengan sujud sahwi. Bila imam kada sujud sahwi, kada perlu juga kita sujud sahwi karena sunnah aja sujud sahwi ini. Misalnya orang kada sujud sahwi, tetap sah sembahyangnya. Yang kedua, yang rukun ab'ad ini adalah qu'uduhu, duduk tasyahudnya. Jadi membaca tasyahudnya tadi at-tahiyatul itu sunnah ab'ad, kemudian duduknya pun sunnah ab'ad. Ini tahiyat pertama lah, kalau tahiyat kedua hukumnya wajib rukun. Yang ketiga, as-salatu 'alan nabi bihi, membaca salawat di dalam tasyahud awal itu juga sunnah ab'ad. Jadi jangan ditinggal salawat. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu jangan ditinggal. Bila tertinggal, ganti dawan sujud sahwi. Karena baca salawatnya dalam tahiyat pertama ini juga sunnah ab'ad. Kalau tahiyat akhir wajib, kada boleh tertinggal sama sekali. Nah itu yang ketiga. Yang keempat, as-salatu 'alal ali fit tasyahhudil akhir, bersalawat kepada keluarga Nabi pada saat tasyahud akhir. Nah, kalau tasyahud awal tadi sampai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sudah cukup tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bangun rakaat ketiga pulang Allahu Akbar, sampai situ aja ada apa-apa. Kalau tasyahud akhir harus sampai kepada keluarga Nabi, hukumnya sunnah keluarga Nabi, ditambahi sunnah muakkadah. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah wajib sampai situ tahiyat akhir. Tambahi wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nah itu yang sunnah dari Nabi membaca salawat Ibrahimiyah.
itu yang keempat. Jadi membaca salawat kepada keluarga Nabi pada tasyahud akhir itu sunnah ab'ad, bila tertinggal ganti lawan sujud sahwi. Yang kelima kunut. Nah, kunut ini sunnah muakkad, termasuk rukun sunnah ab'ad, bukan rukun sunnah ab'ad. Jadi tertinggal kunut ganti sujud sahwi. Kunutnya pada saat sembahyang subuh. Wa witrin nisfil akhir min Ramadan. Separuh bulan Ramadan itu bila kita sembahyang witir berkunut juga ya kah? Mulai tanggal 16 Ramadan berkunut. Bila tertinggal maka ganti lawan sujud sahwi. Kemudian wa qiyamuhu, berdiri. Baca kunutnya itu berdiri, itu sunnah juga. Jangan berduduk baca kunutnya. Kunut di kita imbah ruku atau pada saat i'tidal. Yang terakhir membaca salawat kepada Nabi, kepada keluarga Nabi dan kepada para sahabat Nabi pada saat kunut, itu juga sunnah. Jadi jangan ditinggal baca doa kunutnya, salawat lawan Nabi. Bila tertinggal ganti juga lawan sujud sahwi meskipun sudah berkunut. Misalnya ujarinya Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Allahu akbar. Tertinggal salawatnya. Nah, maka tetap harus sujud sahwi karena meninggal salawat dalam doa kunut. Jadi harus sampai selesai itu imbahnya pujian, biasanya fa innahu la wa qina syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la ya'izzu man 'adait wa la yazillu man walait tabarakta wa ta'alait tabarakta rabbana wa ta'alaik nastaghfiruka wa natubu ilaik lakal hamdu wa lakas syukru ala ma qadait wa sallallahu. Nah itu salawatnya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, hanyar Allahu akbar sujud. Nah, jadi tadi di kunut ini 3 kunut, doa kunutnya, berdiri membaca doa kunutnya, membaca salawat kepada Nabi pada saat kunut itu sunnah ab'ad. Bila tertinggal ganti lawan sujud sahwi. Bila kada hafal doa kunut ganti lawan Rabbana atina. Yang penting berkunut, baca doa berdiri gitu nah. Jangan tertinggal tadi kunut, baca kunut, kemudian berdiri lawan baca salawatnya. Kada hafal umpama pian doa kunut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu akbar. Nah, hanyar sujud. Nah itu. Jadi bila ada hafal juga doa kunut ganti lawan Rabbana atina. Rabbana atina pasti hafal lah. Ada mungkin enggak hafal pian. Mulai kekanakan sudah baca doa itu. Jadi gantiannya doa-doa yang ada di Al-Qur'an. Gantiannya. Kada hafal Rabbana atina, Rabbana hablana. Malah tangalih lah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jadi jangan doa makan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Doa yang ada di Al-Qur'an jar ulama diutamakan pada saat kunut itu. Amun doa kunut nang dari Nabi kita kada hafal Allahumma hdina fi man hadait itu doa kunut dari Nabi. Nah, bila kada hafal itu maka paksa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bila kada ingatan ini maka sujud sahwi. Sujud sahwi bila kada ingatan juga sampai salam apa kada ingatan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bila masih parak waktunya, belum terjeda lawas dan belum tegawi dunia, belum berpandir banyak, maka tetap dianjurkan sujud sahwi. Sudah salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullah. Dia ingat pulang sujud sahwi. Sudah rukun kada ingat sujud sahwi pulang kada ingat nah. Nah, sujud kita Allahu akbar sujud 2 kali. Kada perlu takbiratul ihram, langsung aja. Allahu akbar sujud 2 kali. Allahu akbar tahiyat duduk antara dua sujud. Allahu akbar sujud. Duduk tawarruk, langsung salam, kada perlu baca tahiyat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Ah, sujud sahwi 2 kali. Kalau imbah salam hanya ingat. Itu bila belum lawas pun sudah sampat bata tapas. Kada lagi sujud sahwi. Kada batal sembahyang ya, karena tertinggal tadi nang sunnah-sunnah aja. Begitupun bila sembahyang berjamaah, ingat imam, kita tertinggal sujud sahwi. Nah, ingat imam beberapa kata itu aja kada apa-apa. Oh iya kah imam?
Langsung aja sujud sahwi bertahan. Allahu Akbar jadi imam. Umpati sujud sahwi imam. Allahu Akbar duduk. Allahu Akbar sujud lagi. Allahu Akbar salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Nah itu pernah digawi Nabi, pernah. Sudah salam hanyar dipadahi sahabat pian ketinggalan rakaat ujar sahabat. Lalu Nabi menambah 1 rakaat dan sujud sahwi 2 kali. Nah sampai sini pelajaran kita hari ini. Mudah-mudahan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama ini bulan Zulhijjah, bulan haji. Mudah-mudahan kita bisa memperbanyak puasa. Jangan di hari rayanya, puasa Arafah, puasa hari Tarwiyah ya Allah. Tapi tahun ini pinanya belain pulang hari raya kita. Kita hari Ahad lah hari raya aja. Muhammadiyah hari Sabtu, bukan pemerintah hari Ahad. Jadi kemungkinan hari Sabtu akan datang ini kita libur lah karena menghormati buhan Muhammadiyah nang hari raya hari Sabtu. Orang di Arabnya wukufnya hari Jumat juga, hari Jumat wukuf di Arafah. Jadi termasuk haji akbar tahun ini. Haji akbar itu haji yang wukufnya hari Jumat. Wukuf di Arafah hari Jumat. Termasuk haji akbar. Kita hari Arafahnya hari Sabtu, berarti kita puasa Arafah hari Sabtu tanggal 9 Zulhijjahnya hari Sabtu. Ada apa-apa juga karena perbedaan tempat terbitnya bulan, perbedaan matla ujar orang ahli fikih. Lalu kita ada melihat di sini bulan berarti belum hidup bulan Zulhijjah, maka hari rayanya taka Ahad. Kita umpati keputusan pemerintah, hari raya kita di sini hari Ahad. Nggih, hari Ahad. Karena 1 Zulhijjahnya semalam hari Jumat tanggal 1 Juli hari semalam. Hari ini tanggal 2 Zulhijjahnya. Kalau Muhammadiyah hari ini sudah tanggal 3 Zulhijjah. Kita tanggal 2 hari ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin waj'alna minal 'ulama'il 'amilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna